Kwenyu ĩ va? Kwitũ ĩ Mwala, numĩte Mwala. Vandũ vetawa? Vandũ vetawa Itumbĩnĩ. Ti Ndundune? Ndundune nĩ no location, but now Itumbĩnĩ is exactly the place we are from. Lakini Ndundune, wĩsĩ ata? Ĩĩ. Kwĩtawa Ndundune, ndikĩtwe suruali mũtune. Katati nĩona kĩona ũtune. Kĩona ũtune. Na kwĩtawa Mũtune. Kwĩtawa Mũtune. Aha. Ĩĩ. Na ĩndĩ twĩasya ata? Yesũ ti mũseo. Mavinda onthe. Yu vaa ndikuelewa. Wĩasya twathimwe. Twathimwe kana tathimwe? Twathimwe. O twathimwe. Nye naku twathimwe. Ti twathimwe. Aa, ti twathimwe. Aa, ti twathimwe. Nĩtũtũmĩte, nĩtwĩkĩte maũndũ ala maĩlĩte, tũkethĩa tinakwatwa nĩ corona, ũkethĩa ti kwathimwa. Amen. Amen. So nĩ twathimwe. Social distancing, sanitizing. Yes. Tũkakunĩka mũndũ kew'a tũtanesa ũkunĩka. Ĩtĩ ikunĩkĩte taidi kawa, by the way. Na ĩndĩ ti mũvea mũno nũndũ wa ũka nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. It's a pleasure. Thank you. Wĩka nesa wanĩalika, thank you very much. Na wĩka nesa naku woka. Thank you. Wĩ mũnyanyawa. Twilika nthĩnĩ wa wini, winĩte myaka yana ũi? Myaka 21, nambĩĩe kwina 2000. Wathi wa mbee, ũkĩlya moko, ngalĩko ya ngalĩ, that's 2000. Nginya yu 2021, so nĩ 21 years, it's easy to count. Nginya wambĩĩe ina Kĩsũngũ. By the way, Kĩsũngũ, nainie Kĩkamba 2000, na naina Sweet Ndwale ya Kĩsũngũ in 2003. Actually, nĩka a balance of Kikamba, Kizungu, Kiswahili. Kikamba, Kizungu. But what happens, wĩthĩaa wathi fulani, kana Kĩkamba ĩkyo kĩendaa mũno. But there's always wathi wa Kĩsũngũ vau. Lakini ndĩw'ĩo winie yo wa Wasi. Yes. Winĩte Kĩsũngũ ũkethĩa, nĩkũlya ndĩ ũsu no ũla mũtune. Na ũla mũtune mwana Mũkamba, kuma Ndundune. Ngai athima, athima in all directions. Yeah. Ũsu nĩw'o ũseo wa Ngai. Na ũnenga ũathimo, ũnenga in every language that he's taught you. Yeah. Ũsu nĩw'o ũseo wa Ngai. Na ĩndĩ, Mbuvi, nĩwĩsĩ andũ makwĩsĩ ta mũndũ saa syonthe ĩkalaa athekete, mũndũ ũtesaa ũthata. Kũtheka ti kũseo, the joy of the Lord is my strength. Siri nĩ ĩva, kana kĩmbithĩ nĩ kĩva kya kwĩkala wĩ mũtanu? Ngai. Wekala vakuvĩ na Ngai. Bible yasya, "The joy of the Lord is your strength." Tiw'o? Whether maũndũ maendete naĩ kana maendete nesa, wĩna joy, you'll be able to prevail. You'll be able kuona a different side to kĩndũ kyu wendete through than ĩla story ũkwata nthũku. Nĩwona? Yeah. Wa miss lĩu ũmũnthĩ, ndokyo ũkwata veva, which means ũnĩ no ũkwate lĩu. Ũkakwata. Kwoou, wĩthe na joy, wĩthe na depression, wĩambĩĩa kũ feel bad about yourself. Na wasya, "Eka nĩthiĩte ndũmina na thayũ," but you have to look at things from God's perspective. The joy of the Lord nĩyo strength yaku. Ũtanu wa Ngai nĩw'o vinya waku. Kĩkyo, bas, na kwĩkala ndetonĩ ya Ngai. You must, nĩyo kũsustain ya. Na ĩndĩ Mbuvi, nenda ti kwa kwĩyonany'a, nũndũ nĩsĩ ndwendete kwĩyonany'a. Yes. Lakini matukũ aa wĩthĩaa mũika o mũnini, wathi sukulu wasomanga, wĩthĩa wasya, "Ah, nĩna katalenti nĩkew'aa vandũ." Nĩw'aa tonine. Nĩw'aa tonine, na nĩndike vandũ mũkangwatĩa na ngita na nina. Na wĩthĩa kĩnengo kĩvo, kĩnengo no kĩũtwae vaasa. Lakini bado masomo, ona mo nĩwaĩle kũsoma ũkavika o vandũ. Ũtonya kwasya ata ĩũlũ wa talent na kĩsomo, nũndũ nĩsĩ no ũtatĩte? No nĩtatĩte vanini, vanini. No ũtatĩte. Kĩsomo nĩ kĩseo because kĩũvungũa perspective ya maisha. Nĩwona? Wĩthĩe ona wĩna talent, ve andũ, nĩwa realize ve andũ angĩ mena kĩnengo kĩnenange kwĩ we ngalĩkonĩ ĩngĩ. At every one time, kĩla mũndũ wĩ vaa duniani ena kĩndũ wĩ better than you. In as much as mna kĩndũ kĩmwe better than others. Kwoou wĩthĩa you have to respect everyone. Kĩnengo kyaku kyai nesa, ũnengetwe kĩnengo kyu nĩ kenda ũathime andũ vakuvĩ naku. So, the closer you bring people closer to you, nĩw'o the better Ngai ũkũkũkĩlya nĩ kenda wĩka ata, ũathime andũ asu na kĩnengo kĩu. Kwoou kĩsomo kĩũvungũa akili ũkethĩa ndwĩ limited. Ndũkwĩsilya, "Oh, andũ aa masomie nĩ mbee woo." Mbee nĩ very success, the definition yake is very wide and broad. It's not necessarily money. It's not necessarily education. It's not necessarily talent. Nĩ kwĩtha wĩna balance ya syĩndũ isu syonthe in a nice manner. Nĩkyo kĩtumi tavundĩiwe, 844 yaĩ na shida syake. Lakini kũvundĩw'a masomo maingĩ, wĩthĩa ve kaa na kaa, na ongelena na kaa, ona keki ũyua. Yeah. Keki ũyua wenda mauta. Can you imagine mauta mambĩĩe kwasya, "Ninye nĩ, ninye nĩ, ninye nĩseũvasya keki." Ninye nĩseũvasya keki. Ona ĩtumbĩ yasya, "Ĩĩ, wĩnene ta ũo." Sikwale wasya, "Ĩĩ, nĩ mwĩasya kyaũ?" But wa mix syonthe, nũona, wa mix syonthe, wĩpata good product. Ndwĩtha wĩ successful. Ona gift, kĩnengo kyu ũnengetwe, ũnengetwe nũndũ wa andũ. Yeah. Ti ũndũ waku, ũndũ wa andũ. Na ndwĩsindana na Ngai nĩwe mũnene. So, aũnenga, make your life open kwa andũ onthe. Kĩsomo kĩũvungũa akili, kĩka expand your thinking. Yeah. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa, nĩsĩ ve ĩvinda wathũkũmaa, tiw'o? Tene, tene, tene mũno. Nĩ kyaũ kyatumie ũtia wĩa na wekala ta wekala side ĩmwe ya talendi na kũmũthũkũma Ngai na kwĩka syathĩ na kwĩka nambĩĩe kũtangaza YouTube. Hallelujah. Ndũendee mwĩĩtu wĩkĩte nesa.